Come here. Come here. Oh, come here. Here. Come here. Oh, come here. Very good. Oh. Oh, come here. Here. Come here. Dali, oh. Dito. Dito. Dito ka. Come here. Dali na. Pogi naman nung ano ko na yun, ah. Pogi ba ikaw? Oo. Come here. Dali. Dali, ah. Dito. Dali. Oh, dito. Yan. Very good. Oh. Dito. Yan. Dito nga. Dito ka. Dito ka na kay mami. Dali. Dito ka. Oh, dito. Ganyan. Oh, dito ka. Oh, ganyan. Yan. Dito ka na. Yan. Sit down here. Dito. Sit down ka dito. Yan. Come here. Oh, come here. Oh, yan. Dali, oh. Dito. Come here. Very good. Come here. Coco, come here. Come here. Very good. Very good naman yung pogi na yan. Ah. Lahat na ubos ni Coco. Here. Dito. Come here. Dito. Dali. Dito na. Come here. Ay. Dito ka na. Dali. Dito. Come here. Very good. Wait lang ha. Babawasan lang ang sabaw ha. Dito na ako, Coco. Oh, dali, kainin mo na ha. Oh, busin mo na yan. Ayun, laruan niya. Laruan niya yung pink na yun. Laruan niya.
green corn. Hmm. Very good. Water pa. Gina, water pa. Oh. Gina, water pa. Oh. Oh. Pupu. Pogi, kain. Pogi, pogi. Oh. Oh, dali na oh. Water. Water na, water. May ano ka pa. Water na, wala na yan. Dali na, magtubig ka na. O, dali, o. Tubig na konti. Very good. Galing naman ang koko ko na yan. Galing naman. Lang po. Mapahangin na siya. Mamaya may makakatulog na yan. Okay ka na? Ha? Pogi, okay na ikaw?